Dèni rø vdu we Gvray mòngkà Luka lèga 17 tut 1 ciq kèní 6 ciq hø màmvsǿngà kelvm. Yesuí ang coqcv́nrì svng nøt vtøtlv́m rà màbung dø nø wá mvlúnshì. Wedø ínìgø nøt vtøp rà dvbung lúnò gǿ mv̀ng nø mvhøp lúnge. Cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøt dvzv́l bǿò gǿ svng nø ang lóngjv̀ng taq luklv́ngmè tiqchv̀ng dvchòng dv́ng tìnúng vdùng svng gul bǿà lòng nø wegǿ dvpvt té shvlae wae. Namaq nàyáshìnøng mvnvm nvchvngí nàlévt nìnø ang svng ègoò. Ang vwv́ngshì rà nìnø ang mvrà èchutnàò. Tiqni taq shvngit kvt nàlévtnøng nø shvngit kvt vwv́ngshì rà nø nà svng ngà nøt vwv́ngshø̀nge wa rà nìnø ang svng èchutnànøng a lòe. Wekvt dvzv́rrìí vkàngpè svng nøngmaq svng kv́mnøt shèlut aqshà wa røtshìe. Vkàngpèí nøngmaq kv́mnøt nø mvngāshí tiqchv̀ng dv́ngtecè wa laq èv̀lnøng nìnø bvløng yøngshǿng yagòng svng namaqí yayv́ng kèní yø nvng èpúrshì nø nvmukdvrà taq èyòvm èv̀lnøng nìgø ang nø namaq kà tā lúnge a lòe.